ចំពោះប្រតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជប្រធានឧត្តរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈសូមគោរពចំពោះលោកគ្រូទាំងពីរដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជាទីបំផុតអំពីខ្ញុំបកណៈខ្ញុំបាទ ហើយធ្វើសេចក្តីគោរពកោតក្រែងលោកតាលោកយាយបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងស្ដាប់នៅក្នុងកម្មវិធីនេះទៀតគណៈព្រះធម៌ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះបរមគ្រូព្រះអង្គទ្រង់បានសម្ដែងនៅមហាវិយុហសូត្រដែលជាប់តាក់ទងដោយសត្វដែលមាននៅមហាចរិតនឹងដែលយើងបានសន្សំមក យ៉ាងណាក៏នាំឲ្យយើងកើតមកក្នុងអត្តភាពនឹងជាមនុស្សមានចរិតបែបនោះនឹងកិតាំងចរិតនឹងចង់បានច្រើននឹងលោភៈចរិតនឹងចង់បានច្រើនល្មោបស្រឡាញ់ត្រូវការនោះមិនចេះគ្រប់ហើយមួយទៀតកិតាំងខឹងច្រើនណាមនុស្សនេះគឺថាឆាប់ខឹង ภาษาខ្មែរសម្រាប់យើងនិយាយចឹងគេថាឆាប់ខឹងឆាប់ថ្នាំងថ្នាក់នឹងជាទោសចរិតហើយដែលមោហចរិតនោះគឺថាធ្វើអីមិនកើតទេល្ងងាវរៀនអីក៏ចាំបញ្យលអីក៏មិនកើតប្រាប់អីត្រើកត្រើកថាចឹងនឹងជាបុគ្គលដែលជាមោហចរិតហើយព្រះធម៌ដែលព្រះពុទ្ធ ជាអមជ្ឈបអមបកសម្ដែងមួយទៀតជាចូលៈវិយុហសោតឬច្បាប់ឆថសង្គីយនីប្រាប់ថាចូលៈជុហសោតសម្រាប់ពួកទេវតានិងមនុស្សដែលជាវិតកចរិតទាំងត្រៃរិះច្រើនគិតច្រើនមនុស្សដែលជាវិតកចរិតនឹងដូចជាសត្វគោអញ្ចឹងដែល ខំប្រឹងស៊ីស្មៅទៅយប់ទៅពីរៀងទៅធ្វើកិច្ចការងារច្រើនក៏គិតច្រើនហើយយប់ឡើងដេកគិតមិនលក់គិតពីនេះគិតពីនោះរឿងដែលអត់បានជាប្រយោជន៍អីសោះក៏ចេះតែគិតទៅនឹងគិតដល់ហើយផ្សេងមនុស្សហ្នឹងជាមនុស្សវិតកចរិតដែលសំឧបនិស្ស័យមកគិតពីសាបាយក៏គិតដេកនឹងក៏គិត ហើយការគិតច្រើនហ្នឹងក៏រហូតដល់ទៅថាគិតខ្លះក៏ត្រូវទៅហើយគិតខ្លះក៏មិនត្រូវទៅអាចរវើរវាយរហូតដល់កើតជំងឺផ្លូវចិត្តទៅទៀតក៏មានព្រោះការគិតហ្នឹង ចឹងបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់បានសម្ដែងជាប់ តាកតឹងជាមួយនឹងការដែលមនុស្សមាននៅវិតកចរិតទេវតាមនុស្សទាំងឡាយនៅក្នុងមហាសម័យដែលជាការប្រជុំដ៏ធំនោះនៅក្នុងការដែលព្រះពុទ្ធជាអម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់ឆ្លើយបញ្ហាព្រះពុទ្ធនិមិត្តដែលបានសាកសួរព្រះអង្គជាប់តាកតឹងនឹងមហាវិយុហសោតហើយ ព្រះពុទ្ធនិមិត្តព្រះអង្គក៏ទ្រង់បានសួរបញ្ហាបន្តទៅទៀតនៅក្នុងចោលៈវិយុហសោតដើម្បីបុគ្គលជាវិតកចរិតថាសកាំងសកាំងទឹកហេបរព្យសានាវគ្គយហនានាកុសលាវត្យន្តិយោអេវង្ជានីតិសវេតិធម្មំអិទ្ធិយ៉ាងបដកោសមគេវលីសោ សមណព្រាហ្មណ៍ទាំងឡាយកាលដំអប់នៅក្នុងទឹកថេសេចក្តីយល់ឃើញរបស់ខ្លួនរបស់ខ្លួនរំលែងប្រកាន់មមផ្ដាច់ញាថាខ្លួនជាអ្នកឆ្លៀវឆ្លាស់ក្នុងទឹកថេនោះហើយនិយាយផ្សេងផ្សេងគ្នាបុគ្គលណាដឹងយ៉ាងនេះបុគ្គលនោះឈ្មោះថាដឹងដោយធម៌ពិតបុគ្គលណាបដិសេធធម៌នេះបុគ្គលនោះឈ្មោះថាមិនមានគុណបរិបូរឡើយនឹងសំណួរសួរបន្តទៅទៀតទៅ
xâm nô đại phía xâm xâm phút bóng xù chọp tiệm tơn nâng phụ xạ mà nạ priêm đại đồng ọt nâu đại tịch thệ rập bọc luôn nâng bạc càn mòm thạc luôn nâng chli chla phần này ở vây đại luôn bạc càn thà chli chla miên bạc nha ong ai nâng cứ bạc vật tất cứ nông tịch thệ hà nị dây xênh xênh khỉ kru bà cha mê sát na nô cô nị dây dân nô tư nô kru nô sát na nô cô nị dây bạp nô tư hai ca nị dây bạp nị bạp nô nô cô bán bệnh chia tha khuôn bán đăng nô thua bất hai cô bà đại sát nô thua nô tha mình miên bò rạch bầu thua nế tự bò rạch bầu ê văn bê vi kê dạ hạ vi viê tê dân tê bia lô bà rau ạ cậu xà lao tê chào hù sách chào nụ viê tô cạp tà mau y mê sang xà phê và hay mê cậu xà lao vẹt tìa nìa lúc xa mà nạ priêm tàng lai bà can bòm dạng lê hơi tên tuộc tên khní tên bố tê điêu thả bọc cô đỡ tay chi bọc cô phê chi bọc cô mình chli vây viê tê ả rà bó xa mà nạ priêm tàng lai nì bài hát na chỉ việt tẹp bật pro sa mà nạ priem rằng đi chỉ nè po lơ khôn thá chiu chla prapot đầm miên prapi praong truong ban chloi panha đại prapot niệm bát su tiang pi panha ni pi kiệt tha chén prapot bảo rom mặc kru praong truong chloi thà parasa che tham mẹ mần niên nụ chiên năng bia lô mẹ cao hào tế nị hay nạ bài nhau. Sa phê và bia lia sô nị hay nạ bài nhà. Sa phê vị bê tật thế bà rập vẹ xà nạ. Sa mà nạ priếm ca ba mình dù khư nơi thô rà bò chun đà tấy. Chmô thả chia bà cùl bê l. Chia bà cùl thao tiếp miên bài nhà tuần tiếp. Sa mà nạ priếm càng ơ xót tay chia bà cùl bê l. Mình bà nhà thao tiếp, chúng ta thả xa mà nạ priêm thằng này, chỉ nẹ đâm ọ nơi khăn ông tật thể. Đại bà xa mà xa mũi bọn xa mũi đại chân mau bì bà cô nụ, nì dây bà can đòi tật thể ra bọc luôn. Hỡi cơ bà can thầy chliêu chla, bà can đòi khăn nâng chân nẹ, bất bà cót chì bà, dàng ni dàng nụ chân nẹ bò ra xót chân ni dàng nụ. Bán bọn bà chạy thả, ca ba mình khơi nè thua, rõ bó chung là tay để bật tế có bà cô là ngay chi bà cô là bài nà. Cứ chả nẹ đại miên phát nhà tuần tiếp. Nâng đại mình bên chi bằng đất tế. Săn tất thì ra chê vẹ nẹ vi vẹ ti ta. Săn xót tà bài nhà cô xà la mụ tay mà. Nẹ tê săn cao chê bà rê hay nà bài nhau. Tất thả hay hay tê xăm bê tà tha xà mát tà. Mỗi tiết bà xa mà nạ priêm tăng lai, chỉ nạ hô phong khăn ông tật thể ra bọc luôn, chỉ nạ miên phát nha đã bỏ ra xót, chỉ nạ chli huay, chỉ nạ miên phát nha, bàn đà xa mà nạ priêm tăng lâu, rớt là nà mùi miên phát nha thọc tiệc miên tế, bố thả xa mà nạ priêm tăng lâu, miên tật thể xa mà kìa. Nạ vi hạ mê tăng tạ thầy dân tầy phụ mị, dạ mi hù bì lìa mi thâu anh nhà mạnh nhằng. Sạ căng tất thệ mà căng sâu sạch chẳng. Ta sà ma hệ bì lô tệ bà răng tiệ hòn tệ. Chôn tàng lái nẹ phô nơi chùm lua tâm khní chì cú bàn phô sẵn cót sẵn cân nơi khní nâng khní đại bì na thả. Nẹ ni chì bà cù bì lô chân này. Ta thả cốt mình bàn phô nở bì nô tha chì bì bật lời. Bố thả. Chúng chẳng lúc bàn phơ nơi sẽ gây dù khơi nhờ bọc luôn, thà chi rồi bọc bất. Bố hẹt lúc bàn chỉ chúng chẳng lúc đốt cầm tay bộ cô đã thấy đòi phía thà chi bộ cổ biên. Bố hẹt lúc mất, bà ông truông bàn su bàn to tờ tiết thà. Dạ mê hụ say chẳng tạ thệ dân tệ ê kê, tả ma hụ anh nhê to chẳng mụ xa thệ. Ê văn bê vì kê dạ hạ vị viê tờ dân tê. Ka sà ma nè ê căng sà mà nà vị tàn tê. Sà mà nà priêm phụ khá là bàn sà sà tật thê nà thà. Chi rà bò bật tiền tốt.
Chẳng nay xa mà nạ priêm phụ đợt tay tế đia tật thể nô, tha chia ra bỏ tờ tê cả họ vinh. Lúc xa mà nạ priêm thằng nô bà căn xem xin dặn này hơi, có toát tên khí nha, cho xa mà nạ priêm thằng lại. Mình để dây mù mắt, mọt khí nha tại bạp nà mối, tờ pru hẹt ở vầy. Priêm đô mê prap hiệp, priêm ơn trung tra thà. Ê căn nhà hệ xa chăng, nẹ tụ tay dạ mặt thể. Yes, măng bà chìa nô, vị vẹt tê bà chìa năng. Ni ni tê sạch cha ni sạch giang thâu nàn tê. Ta sả ma nẹ ê căng sạ mà nà vẹt tiền tê. Pru tha bực cổ ca đăng chí bác nông sạch cha ná. Tớ mần tuốt tên kì ni, ai sạch cha nụ miên tài mùi. Mần mèn miên phì lời. Còn tài chun tàng lại tên sổ sao sạch cha rà bọc luôn xinh xinh kì ni. Hãy nụ bàn chỉ phụ xa mà nạ phìm, mình nè dây mù mọt kìa tà bài mùi. Chẳng á tên, nâng prua về ọt chắc bạc. Chẳng bà nạ bạc cố cạc đăng chắc bạc nông sạch chạc nát tướp mình tỏa tên đi. Sạch chạc nó miên tỉ mùi ấy, vì mình đại miên phì thế. Đâu nè đại bàn xâm rạch, nơi ở đây dầm mẹ. Nâng tăng ẩm phì sao ta bàn bạc cố. Sạc tìa nà kìa đập rẻ rà hạt ấy lô khơn sạch chạc tài mùi nâng. Ất miên tật bà kai bà kàn tuột tên khí nì. Lực đầm ca ơn dặn đi chẳng nung nụ tê. Vì chẳng ơn á. Vâng là kà nà để dương một bàn khơn sạch chạc đập vật bà kọt cư bè nà bè nâng tế. Có nì dây tật tham tùm nất bài bà riêng khu ồn tiền. Đôi khám ai dương. Phút sạch nà dương chẳng. Đàm bây kì bà tò bà áp, nó có kì lực dược rừng khá làm áo, đàm bây chì kà bà tò bà áp tờ lỡ bà phút tà sạc sạ. Đôi kì nì dây thà, bà phút sạ mà nạ cô đòm nâng bà ông bình trời bàn trả hãy tê. Cà phút bà ông đại bàn trả chi bà phút môn nâng, đòi xa bà ông nâng ánh bàn tờ lùi chơi trọt mà môn kì. Hỡi kò bà nâng kò bàn trả đăng môn kì tư. Tam cơ bất nước bệ sẽ ám về trái thế rồi trái trái đăng môn nô. Bàn tay bà bốt nâng bà ông ta lùi môn tư của bàn trái tư. Dây chân là ngôn sót. Miền ấy trái. Bài bố rương ca đại bàn trái chi bệ sả má xam bốt chi ông mà cha ninh. Trái ca bổng bình khăn ông bàn bà rà mây cực cơn. Để khăn ông rương bà rà mây ô bà bà rà mây bà rà mát thà bà rà mây. Nơi cái đông ca bẩm pinh nơi phút tà ca ra cạ để nó mới bàn trả chìa bà phút. Khoa mùi ngay cô mình ai trả đăng bàn. Vì mình trả đăng ngưng nguyên ta thì tiếp nà mùi. Tha nà ai tình ta ông dưa chưa trọt khí mau. Hồi bế bàn chưa trọt môn dương ai trả đăng môn. Vì mình chăng ấy. À nâng tật thệ xót. Là ngôn xót thế. Vì ọt bên chơi rương bật thế. À nâng chăng bàn này dương công chê tà nôm kìa. Cất chăng. Rốt đó thằng bè, xa mà nạ cô đóm bê tử lùi, thư trọt máu xa rộp tập phai khăn áo thật mà lơ. Thư phà xê ra xa, đó phê chân tứ, xê ra xa bà o nó cổ ruôn ruôn những xâm bọ phai khăn áo nó ngờ thả bàn lùi châm bò chăn máu. Cô chuộp nâng mà xây xa tứ cơ thà, khơi bà kè bà o mù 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 đi khăn áo vô dòng. Nó dây nâng cơ, đó là ngôn sách dây nâng. Hãy dương nhạc căn sát sát nạp bạp bốt, lưu cái thai chóng, hãy đuôi xong hẹt xong phò đại. Phụ khơi và xe xa phó ấn, thưa ấy mù mù đuôi đuôi khăn nào chóng. À, lột cái lột, mình nụ dương. Thật thế bà càng đại xa bình bàn khơi xa chạc, bình bàn chạc bạc lò hãy tới, có chết thập riêu tư. Hãy nâng phí hệ rạc sát sát nạp kênh bà to bà áp. Thì giờ mà bà to bà áp, màu cho bà càng đại dương chân tới dương ạch đăng. Rốt đó ta phí hệ rạc sát sát nạp lá. Cái thằng bà kê nâng hát chứ tu ông bà rây dân về trầy. Đâm bây ở về trầy nâng sạch rương đầy xa ấy đầy xa sọc đầm bốn. Cả sọc xa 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 mà cho sọc xiếm. Đâm bây vay bà hà ta lỡ bốt xa xa cái cây chân này rương nâng. Rốt đó xa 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 có lá nâng kì cập bông tờ rơ nẹ chê phà lây nâng. Chuối bọ bà kìm bì kê ao dạ tha miên phà lây được khí. Vậy chê xa xa nông mình dây chòm chmô rê bà này dân chê kết con anh mong tư. Đừng bị rối dân mình cho ngài phát phó nà sát sát nà mùi nó tê. Ây ta phê chân tư. Khơi ta phút ta bó sát dư nâng chươi. Phải xa à mê trây nâng chư nà. Tha phải xa à mê trây nâng bàn trả đăng vi phất thay. Phải xa à mê trây nâng trả đăng khăn ông à nà cốt tạ cà.
còn tay mình ai tra đăng là không phút tập bát đại miên bị bằng riêng phim bật ai là bộ phép phút nổ tê mình ai tra đăng là không lộp cắt thiết tệ mũi không tầm nạc này nâng tê phía tầm nạc thế tục bay bộ phép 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 mấy phần tay ca bất đất sát than và thô bởi đây bằng nâng miên mình ai miên phép phút phép xa em bởi trên mặt tra đăng là không chẳng lo nâng chẳng mũi cái điên tê bằng cái thằng phép chi mà chạc rồi bỏ dưa được ai đây chỉ tu ăn phép xa em bởi trên đồ bật bọc con đại tranh và lược sasana chủng nu sasana và cổ đam nét để chưa từ lược prechi mà cha bọc nhom có đôi chỉ chưa từ lược presa mà trai đây từ nét trăm bách từ trong chu presa mà trai vậy na bảo presa mà trai cầm bông mây này luôn nè anh ấy kêu bài co dân tới hơi dương mà nét để chưa presa mà trai ô prea này phần ta ban từ mưa rừng tật thệ đằng đây ta tật thệ là ca po lưng từ kri ot presa ma sam phật đại bà ông trung trạc đằng bà xa mà xa mốt miên bà thô rô bà ông đại bà bà tư nè kê nông nè vang kẹ sát tổ xa ông rô bà xa xa nà nè ngay đôi kia tiàng thô tiàng vị này hãy trạp tên nè kê nông bà kê nô sốt tè ách đâm bây bằng cát lô của bàn nâng có ách đâm bây vừa ở vây của bàn rùm tiàng dàng na dàng na dàng đăng việc khó xa lạ thật thênh ca phô đó làm nạch tập thể xuất đại môn phật phật tư không sạch chạ thô hãy dương chư ta ơ bè nâng ấy chỉ tu ân bè xa mẹ trầy chú nà tới cái thằng phật phật sạch nà cái thà phật sạch nà phật phật pram quân chân nằm nâng tam cơ bất nhạc ra xê nâng chân lò mê chạy tê cả nốt cái thà phật phật sạch nà nâng bàn tư chân lòng cầm phi thô à phi phật tê ấn đi phi xa rây lăng ca vào về nâng sắp trở xe lấy sâu nâng khuất lẽ ạ tực mai nâng mặt tọ chọn tới ạ lấy pram rối tư dĩa đạc thập pram quần tử tàng của Phật sạch nà Phật Phật nâng trừ ạ trừng pram rối đi còn là sao ạ lấy mặt tọ khám mai nâng bia vì thật lẽ đọ chọn mà bị mộc tớ tư dĩa sâu mối thập pram quần tử cả Phật kia cho lòm mê anh dây chân mình tới bà Phật sạch nà đi ạ tình là xe bà lấy riêng phóng rương ấy thật lẽ lấy sâu mì mốc và Phật sát ra bờ bà lấy phía ta giả hạ sạc mùi phuôn thêm phía bì mốc thà phanh chá giả hạ sạc bè thà pram phuôn phuôn này pram nhưng chẳng bà sân là phanh chá giả hạ sạc nâng bà sân là thẻ xôn mùi tiết to là phanh chá giả hạ sạc nị phanh chá giả hạ sạc nàng ngay tư viên mất là chanh xôn bà lấy khi mê là xê phía xôn phong nộ bà lấy khi mê là xê lấy pram xôn phía hay thay mùi tiết đấy đó nì dây nóng chê tên này dây ất phải giao cho mình à nâng ở dương phía cha rồi nà chẳng bà nà dương công chê ta chư cái thao bà xa à mê trây chê chê ấy nó có chê ta chư tao nó ngọp ơi ai dù dù tư lưu đâm mà ní là ăn non mà ní là ăn non mà ní là ăn non ta ấy bà ơ lọ ô bà xa à mê trây mên lưu ăn non ăn non ta ấy nó chẳng bà nà xông ai bì cha nà chẳng cư hăng nè ai bì giang kết bà dương này dây bà rương sạch ná mình có bay biệt biên khí nô tê xâm ra bột sạch ná cứ xâm ra ai thô bì nấy bay bột sạch ná t ไอ้สำหรับศาสนาเดตัยจีพีเฮระศาสนากรมกัดดับไปไปยาวตัวครูนหรือกับครองศาสนายังเจตตเตียนเต้ายูยูเต้ปุตศาสนาเต้ายูเต้วิจบกจบบอลขณีบกจบบอลขณีเอาไปชุบัตหาปีบังเรียนศาสนายังบังเรียนธรรมะบัตหาเปรียมมหาบริยะบังเรียนธรรมะนั่งด้วยอาจารย์ยังบัตหาเต้ครูอันบังเรียนอัสระก็สระจงเต้นั่งวิอัตเมียนศาสนานั่งปุตศาสนาบังเรียนอัสระไอจังอัตเต chỉ mình để kỳ thật kỳ tư dân ná lạc thị sạch sạch kỳ dù kỳ nhận mất dân nụ bọn trai xa mạp bộ phút sạch sạch ní bộ cô để bạn đăng sạch nạc rong sạch chạc nà hơi rờ mây mình tuột tên kỳ nha ai ta bạn đăng sạch nạc rong ả rây dầm mẹ ai ta miên sạch nạc rong ả rây dầm mẹ ả rây dầm mẹ ông phòng bấy ní miên nạc rong sạch sạch bộ phút tê hơi mình men trâm để đu chỉ dư này dây ta còn để dù trâu kịt trâu ấy bà năng tê mình còn dùm tay như vậy và phân năng thế. Phía thả vô trời khuyên trời ni, cứ khuyên đôi ẩm nát này phải nha, để ca chỉ mua nâng mẹ nụ anh. Để ở đây giờ mẹ ăn phẩm bây nâng, ca lâu miên nâng mẹ cả nhiên để ca lâu. Chỉ tu mẹ cả nhiên để ai thả, bà cô đang ấy chỉ sao ta phân bà cô. Chỉ sao cả ti kì bà cô, mình còn mà nâng dây thả. Khuyên trời, vô trời, ô ẩn năng ấy rồi phát chặt tục xa cho mẹ nâng. Mình chẳng thấy công màu cây chân này đừng cho người ta đây. Tư mình rùi tê khổng bà sạch sạch này. Vậy phụ sạch chạy dàng chúc bác loa khổng bà sạch sạch này.
đại sát lúc đại ban khơi này sát chạy này hơi rồi mấy mình tọa tên như này lũ tê. Phép phút này mất bảo ơn trung su thảm. Cả xa mà nụ sát chạy này vẹn toàn tệ nìa nìa. Bạo và tỷ yê xê cậu xà la vẹn tìa nìa. Sát chạy này sổ tà này phổ hô nì nìa nìa. Ú tìa hụ tê tạc cả mà nụ xà rần tê. Phụ hát ở vầy nọ. Ban chỉ xa mà nạ priêm tăng lại. Đại phô lơ khuôn ta chả nẹ chú lưu chá la, chả nẹ phô tam đầm nông ra bọc khuôn, tại phô sạch chạp xênh xênh kì, cho xa mà nạ priêm tăng lúc bàn lưu mà thả. Sạch chạp miên trả ơn xênh xênh kì rứ, rứ của xa mà nạ priêm tăng lúc, nực rớt đau sạch đầy chơi đi ra bọc khuôn tế. Đại phút này mất xua chẳng hả ná, đại sạch chạp việc xênh xênh kì nó, đại vì một đôi kì nó, ta xa mà nạ priêm nóng đại rơ khơi nóng, đại xa ca nực rơ ra bọc khuôn đứ. Bạn phẩm miên là phía bọn trung trả tiền. Nẹ hê vẹn sạch cha ni phổ hô ni niê niê. Anh trả sanh nha dạng nê cha ni lô kê. Tắc canh cha tất thay sốt và cắp và dứt tòa. Sạch chăng mù sa tế vẹn dạng thăm mà mì hụ. Sạch cha tặng lại tràn xinh xinh khí nê. Khân ông lốt mình miên tê lướt lên tay sạch rây bà cam thả. Tiếng sạch nha chánh. Cứ miên tài phá ra mắt ta sạch cha mùi phần nọ. Mùi tiết xa mà nạ priêm tặng lại, cầm nó tốt nơi sạc đầy trời đi, ôi bởi chung cho khăn nông tịch thệ tặng lại hỏi, nì dây nở hết mùi cu chỉ thò mà nạ cứ sạc đầy bật mùi, mụ xả mùi. Tất hê sô tê xây la bà tê mụ tê vi, ê tê chạ ni xa dạ vi miên là chào xây. Vì nế chả dê tất vá bà ha xa mi nô, bia lô bà rau ạc cậu xa lao tê chả hạ. Bộ cua bụ mùi hà xây là tất thệ thô tặng ni, cứ ả rôm để khuôn cư nhau hỏi. Lưu hỏi, đại khuôn bò trời hỏi, rưu xây là vọt cho nhạc khơi sẽ gây bà càn thấm, cứ xoan tệp hiếp lưu thất đại khăn ông vinh đi chạy giả thố, cứ tất thế ốc sắp phí hỏi, rưu của phu tệ đi thả, bậc cô đã thấy chi bậc cô phu mình chỉ là tê. Dê nê và phía lô tê bà răng tà hà tê, tê na tổng miên năng cô xà lao tê chà hạ, sẽ giác mắt tà na sao cô xà lao vẹn tiền nì. Anh nhăn vì miền đế tệ tạ tê vẹp bà vạc. Môi tiết bà cô nấu tay đốt cầm tay bà cô đã tay thả. Chị bà cô phiêu, chị bà cô phiêu lệch nét. Đã hẹt nà cả bàn bố lực luôn anh ta chở nẹ chlì chlá. Đã hẹt nụ bà cô nụ bố lực luôn anh ta chở nẹ chlì chlá chồng bố luôn đại luôn anh. Rồi mang tay tiên bà cô đã tay hai bà can tất thể nụ. Nàng đôi, rương nôm bè cát sạc sạ nà tiền. Nụ cổ chá nôi mơ. สมัยโน่สมัยมนประพุทธยังตรัสดังบรรทัดบรรทุกในกระองสมัยโน่เมียนมเนี่ยนึกว่าชมุทาโพรณะกาสปะเมียนตะโกลปุยปุงกีจังไอการมากระองตะโกลเนี่ยซีชนูลบมราตีตีสะเกจังกวาดเพื่อการงี้เอาจะวายน้องฮอดนะจังรถกิจจปีตะโกนังนักรูจันหวยรถตื้อรถตื้อกิตามเรือบานมาเป็นรถตื้อกิจับบานมาเป็นกดฮอตกดทุนกดในเปย์มวยโลกโบราณกาสปะนั่งเถอะมาไอ้ดองแหน่งรถเอามาอดใดฟัวก้ากิตามโบตามโบนรถกดดังมองเป็นประพัดประพิงไอ้สมัยน้อแม่เลี้ยข้าวได้ยืงนะเลี้ยสปุตหาวัดสันวัดธาขลุ่นสักบานไอ้รุมสปุตมวยแต่ปีนู้นรวยขลุ่นนะปัดเมียนจำปัดเมียนข้าวเมียนอาอือนาเต้สปุตมวยรุมได้จองยังตึกดูยืงเลี้ยสรองจังขนาดนั้นสปุตไปด่านั่งไอ้รุมมวยขนาดมวยบันดังบานโอ้ยเนี่ยผมเลิกเก้เติมเมียนอากระตัดกันนัดตัดดอกเจริญดัชนีแต่สปุตตรงไหนตอนก็ตึงแบบพัดแบบพิงแบบพัดพิงจราเนี่ยนู้ตอนต้องก็จับจวบอาสปุตลีนั้นลำโพงเป่าเติมปรกเมียนไอจะเตจะลีเอาวันเมียนมั้งสมัยน้องจะเตเติมเติมเตตอนเติมจะเติมรถพัดพิงกับพิงกดรถตะปูนดับบอลพนมดับบอลปลายนั้นกัดเชิงไปดับบอลมือดับบอลมือซีฝ่ายชูซีไอ้ยศเตยกัดเจ็กกัดจกกัดลางกัดสระกัดสระ
đó bê quạt kích chơ kích lãng quạt ngay cười mà quạt chân bị chân ngài hơi cho đập bọn chân ngài chứ thôi đó đập bọn chân ngài dân tức quạt à sài cả trom nó ọt khuyên một bán quạt cô chân máu lên yên lấy khó mặt đào tăng sạch nâng đầm bay màu rực ấy bán bò rồi phục tỉnh tui ở chân thân đó bê quạt đào sạch nó sạch tự kì khuyên kì chân gì bất chì bè rà hòn mên lên trâu ca vây tầng ốc nông lô xong bây tới xâm phút tầng lai cô mân trâu ca đi bất chì nét đọc bố rà sốt mên bất chì bè rà hòn nông lô hãy đài chê nhập bây mà tiết mà nẹ còn khơi nhóm tôi lật cho cuông thoai anh cung mong ô bộ bất bè rà hòn xong bè rà hòn chui ao ở vát nà mùi đọc bây sạc đáy bố rà sốt đầy dương nhầm tầng lai phong nè sao ta quạt nó khơi như một cái rốt bay cung trong miên tóc bay miên là tức cho mà chôn cái này ý cho cả anh là liệt vẽ cái thả anh là bùm rờ kế khi mình ao tầm lấy anh miên là na cái rốt cao kề anh như thế sao ta đo bị anh sao trong tới cái thả anh phải là hắn cho nông cái rốt phải bằng cung anh luôn ê đầm nào nên nom ao anh bàn cả rồi khôn không lột á chẳng chấp đời mà nẹt tăng lại chỗ vừa thua tư sạch đây bó ra sắp miên trâm cả sát này anh bó ra sân và nẹt tăng lại bàn sát hơi vừa thua mùi dương nẹt tăng lại nâng bàn sạch đây sắp nó cười lên ô xa thuốc vật chì bó rù nà vị ra bó bà rà hòn nè miên ấy quát nó có kê hai hôm tư chuyên về xa tư trong mà nẹt chết ta sát tam tư bùa sát khai tư chỉ mê sát na mùi thông tâm mày nô đặc nòm đây là cừu pô rô nạc ca sạp bạ mô kê dân pô rô nạc ca sạp bạ mê sát na bên là sát ra nâng tập bông rương ấy thả rương cái đành chạp đó đành chạp tư lưu dập vía rạp bốt sạp bốt đó rạp bốt sạp bốt rốt chô prey được bốn chanh mà vinh cái thoại em gồm lón tăng luôn ấy thơ mê sát na đây hồi ớt đăng ấy nè các đôi giật đây trê đi sọt cầm đất ấy cho khi mình là trẻ ấy miền rương môi dần pê môi trong thật phơ bà đại hà lúc sẽ thay nơi đi chạc rư bàn khlâm chăn thật phơ bà vụ nắng rồi nè hồi quý vô sợ con kì rộp lì nè mà cái lấy cái xùm ba ôm cái mê sạc sà rỡ nè sạc tàm nó sẽ đầy bò rồi sốt chơi nó chơi đó nhảy bây cứ chơi đó bị na để con này chơi sạt tập bị bớt á sạt tập bị thôi bớt khi mà chơi thế này mở cái sạt đập bóng nó còn là bị na để con này chơi nó bị bớt nó bị thôi bị ở cha chẳng tới của miền mẹ buông tam để miền lạc thị tập thể bẹt nó của chết thật buông tam còn tròn tới một đò đi chơi cừ lấy cái lợp bầy cho lột sẽ thấy còn bàn làm chắn đào đã xây đã lơ thả bà sân bà miên bè rà hòn con lốt xong ôi dơ bà tớ ai nói tớ ý lục rù sơ kê thờ lục rù xong lục rù nịp môn tớ dơ bà lục rù chì bè rà hòn con lốt ơi à phân năng à phụ anh cũng là khó lây bà phân năng dương con thà xong đây anh bà rà hà bà tách mình tui nâng vị bàn tớ ơi chẳng kê tớ ơi lục sẽ thấy ơi bà đừng ao mệt mà lục sẽ thấy ấy mình chấm bạch con tập bát mùi ao mệt mà phơi ba đại ha đại chỉ quân nó bị xe và sao chieng nó bom mình nuôi ấy đại chỉ ôt rễ mình sẽ thua nó viêm trời rương viêm trời rương đạp về chẳng tới có sạp tập về nắng cái đây vừa lục chỉ prà hoàn mến muốn hoa tới giờ rồi còn này chẳng ao mệt mà phơi ba đại ha đại bất việc chơi hỏi cái đấy lột người giúp bạn cho cây lớn cây cho lớn phân này cái thà cây bè là hòn nó có mau bị on pe sa côn nưng cái thà ao thì chơi hay không có ta mà bên mà đo về du nó mà ngay pi ngay như tới cái chơi thà chẳng gặp sa côn gì gặp nà đấy chật sạch chừng kia nè lột ấy bờ cần nà tới chớ cần nà rồi hót lục ai rút ốc chướng thà lục cừu công đời xa bạc ngôi lục cừu sầm tai pa ra ha lục cừu thấy chưa
cái nào đó cái từ bánh bạc bạc đằng tiền ta tư bàn tư chẳng bán môn học làng thì chờ tư xòa nó có chọc đồng luộc trường là chụp chọc đồng luộc chụp bò kia đó thế mới chụp bò ấy dẹp gió của nó cái chọc đồng luộc đầy lắng rồi lốt là viết đôi dương lốt rồi họ làng đưa chứ bà sợ con cái mùi tôi rốt tạo chung là cừu lục kru xong lục kru có mà say bát mùi lục kru thưa ba đây ha xong lục kru còn thưa ba đây ha kru ba lục kru đang cái thà chân anh bạch thưa ba đây ha đại chân tới vẫn đang cái tuần ở chạy đi kia ớt bên chạy in tách cặp bay cặp bông con cặp bông ta lột ba ba mai luôn cái to vẫn thứ ai na hờ hoi na vẫn nặng kia cái tàu chưa rồi vậy đặc rồi máu bán Phật bà nhập sạc hạ bọt nâng bệnh bệnh đô là phi là thuy chia phi là thuy chia để lúc thì dựa bát Phật mà ơi dân này bà là hả khi bà nó cả dù phía sọ mà nạ cụ đồng tha dân na dân nâng ấy à lâu sọ mà nạ cụ đồng bà nhất mình ơi phước bà đây hả mình ấy đi chẳng mơ dương phục vua sọ mà nạ cụ đồng phước bà đây hả dân mươi kì bà ca phục vua bà ơn thả dương chẳng phước bà đây hả bà chê mùi sọ mà nạ cụ đồng bán bà ơn dân này mùi bà cơm xa thả bà ơn phụ ông bình nhát xem ra sao vậy thế bà ông nó vừa bà hà nó phụ nó chấp làm phây mà phây mà số phây rồi bây giờ phụ này bên so đôi dương thấy sinh ao giờ phây về chứ đấy được bây giờ thưa bà hà cho mùi tam tam to thì bà ông thưa bà hà nó về nó sao vậy thầy đó vừa bà hà tới năm nay khmá bà hà này bà nạ ca sạp nó khmá bà hà về phụ sát phụ mê sạc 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 nó khmá nâng ba đại hà bà miên bà phía nâng mà nụ mà nê tê và đa mò nè nàn tam tập anh miên xây không bằng phô rô ngay nà nây mau tăng phí chủ lý phong ấy phong mau à xa lây phô phong mau dây phí đúc xa chân mục mọt cái nhìn cái nhau nhớ ơi mà kì nà lùi lúc rốt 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 tức tấn tấn ai chả bà tay đúng rốt tức hà nóng căng lạnh rút rút đó con sọc kì mau bị tròn cô à nó mau bị tròn cô miếng tròn môi phóng sai phóng vô tới hí lục kru cái nào thay cung lục kru hơi chứ lục kru ai rút tên nào cái nào không bằng từ tròn cô tròn ai hết tao phải nhấp từ mưa lục kru ai thứ ba này ha hơi lục kru ai rút tên nào sai à còn một giấy ba là ha cho mới anh ở vuông anh đó nó ở vuông đây ở vuông đó mà giờ từ mùi tức ba này dùng đó tròn đập tròn xài nó có co chuốc giờ đây sạch đập bình nâng ấy tròn rồi chuốc lột trâu tức món lột trâu tức ai chả vào tay đấy ngọc bạc tầm mong cái anh lột trâu tức nâng tức nâng tức nâng tức lê nữa ba này có tròn chẳng có lại lột tới vì vì họp tới vì tròn ba ngựa màu vinh yeah. Chẳng ở vì ngọc tay hồng tầm mong cái anh chẳng chọn cái cò nó đặt sạch nó lột cầm cho tức bằng đó đã phải chọn chọp để hỏi mình là xe gì toán là tức nó vừa kháng hỏi vì thuốc nó ngược mình một rút có ngọt bạc từ ngọt tức lẹt nó lột con đòn nó rụt nó tiết nên là mạng mơ mới nát lời ào phải chạy ra tiết à nó cua tật thầy ạc rõ là thị tật thầy ạc rõ nâng chẳng bàn thờ rương ca sá sá nâng sưu thế ta xây xây tí của ca sá sá này xong bây ta ta mở rác bởi nó có sá sá mùi đấy nơi bà tên đi ô tự chật cặp ta mở rác bởi kì bà đẹp đá nó kì vay ngóc bởi rác kế đó ta mở rác bởi đó bởi vô cái thà nâng ai bình chiếc khmau bình chiếc bởi bộ đàm nâng bình miên xa thiết mà giang na phư ơi ạ mà nu khlai chạy chân tử đó bình chân anh đi cái cửa rốt thà tục chiếc bởi cái bàn tao máu cái tẹt sân bay chung cái bầu chi cưng sa ca rạ đang tao mày đẹp trời này sọc dương có cái giờ tao mày đẹp trời nhưng mà chả chỉ bia giờ mà ấy chẳng đại cọp chẳng đại còn là men chưa ta đo từ mê sát này thế nu chưa đối chỉ bia chẳng mà ăn đấy chẳng mà để đường sát na nó cật chẳng ai rồi đo từ nẹt kha cái nơi anh đi với cái bà can thả sát ta tao giúp từ ngõ sát tập bia phải pruôn nom từ năng mà ao đằng đôi chụp bê khá miễn lưu dầm lên xa khai xa dùng cái ai dùng miễn phanh hà cao lăng hẹt ni hẹt nu kì thà nâng bệnh chi mà chà thơ nơi nì mất thà rút ai khai tí dịch sát máu prap đồng đắng chân sát tầng ngon nó sắp tới chụp bệnh tầng ngon
nó từ chân tới ban đầu bắt bàn thì đường sạt nà đứng chờ tất cả máu từ tam tật thế nâng từ tam lạt thị là bọc luôn nâng tật thế lạt thị là bọc luôn trai đi tới co bằng quắp bằng chia kê đứng ai chưa chẳng thử anh đang chấn hết chứ nâng nói cơ bậc ca là luôn anh chỉ nẹt chia cho cha pu để luôn anh nhắc tay đi nẹt đặt thầy ngài đôi chỉ lập kru mà và rẽ ấy sát nàn đây là thầy ấy có đắc nom bằng riêng tật tam lạt thị tật thầy là bọc luôn tha rương ba bậc cam viêm bén cát bị chặt ấy tê ba nó bị cát bị cai à cai nâng bàn ba thun hỏi vì cha nó có ọt ấy đây nó à rương đại ba nó bị thun bị chặt ta ô thun bị cai ta cả na cai nhưng đai tròn sắt tụi bây ọt miên chết tận án có ba đây bị prú bị prú ba cát bị cai có nhưng ta xa xa nữa hỏi nơi sắp ngày bằng riêng đặc nòm mà xa xa sát na chén cái sát na chén sát na đây là thầy nữa nè chẳng bàn ú ở đường cắt sát na này vực vờ nè trên bậc ca na phần tai dương trật đăng ra à vây đi chả sạch chạ nô cầm ao dương bậc căn bậc cuốn tật tam lạt thị tật thầy là bậc luôn ấy nhớ ca na bị dương bậc cuốn bậc căn tam lạt thị tật thầy là bậc luôn ấy nhớ kia đừng một đòi hay dù chẳng na có dù chẳng tư cái mình chỉ phải vào thế nhưng bậc ca na bắt chụp nè đại miên cổ rốt sa sơn áp hệ địch chiến tranh cái dây mà ta gặp bất phi sầm đây bọc kia nó bọc kia xong hết pha lên pha này dừng mình dây to to ấy thế dừng là kìm rồi những cất tham mình nuông nó bị mất cha đặt thế đấy đào phải dừng to to cái thằng người nhất sa sơn này anh on chăng mình anh dây to bị bàn đây ta gặp phi cái cất thằng này anh dừng cua dây sáp bị pru phi đâm cua sáp phi dừng bị pru bị on miên chầm nói cho nên anh tự thu giật bàn tê phải vô mất cha đặt thế bị crack mực đấy hơi chầm bay từng dây prap đấy nhà bất kỳ kết như anh nắng đôi chỉ sạch sạch rì cho xây nó về mũi à chụp nó về bà lạc phụ bà lạc phụ phong ấy phong nhưng tức chứ hợp tư việc đào máu với trong chua cho mũi rì cho xây nè rì xây trong lấy mùi dương này trường buôn đi cái nế đó nè rì xây à chụp nó xôi phong ấy phong phụ phong ấy phong cái đai tranh tư cái đai tranh tư cứ uốn vào và đây anh nhá cầm liền với anh nhá thầy đi chợ xây của cái anh nhá cầm cái bút đi chợ xây cái cất thả à sát ni vì bà lạ phụ vì miên lì mụ xoay cái mình chăng chết sao đó ai nó uốn em ăn công cáng chăng liền mưa đi chợ xây chăng chua đi chợ xây đi xây thầy hí ôi dần nâng mà lần ăn thì chết ai chết rì xây đào tự đào cho cái út cái anh cái àng đào thằng ngày cười ta cái lên trong phun nô thập quá trong ngày lên mùi rì xây mình té nữa đào ngày cười ban cái thầy luôn cái ổ anh ngọc cả đấy bật cả nô rì xây này ta khai soi khai ấy chẳng ban thập bảy khai cái mình to to chỉ mùi này dương mình men bên này chặt cái mình biến cả soi cả bỏ sợi còn tay để xá soi để tất thế là bao dương vì tất thế là bao dung vì soi đam đại mà cha đã thấy kim trong to to cho muối vậy chẳng nữa nè là ngay à nâng dây về đường tất thế dạt lột nô ấy đầm màu ra thì có trời chạm cầm một cái thi ấy dần mạch chàng má này của mạn hay chân tới và cả na của bọn bông bông nâng o tiền ở chạm cái thế là này ấy chấm rệp chun đường sập hơi chấm cái này ba cái bông để chặt chay bỏ bông bắt đào hay hay xôm thay nó con chụp bông đi mà bơm tiền bắt đào trên đường hay sọc chân này nó tê bàn call tu ra sập mực chấm bạc nát chấm bạc nứng xôm châu ruộng bỏ bông sập hơi mà hà sầm máy để chặt chay bỏ nó chấm luôn pi rồi đồn là tiền đại bông sấy nơi sọc chấn phần tài đập rọt ngay tiền đập cạp sai bật top to đang rọt ngay tam propon internet chẳng đòn máu bông sấy nâng mặt đài nâng cơ bài bật trụ đập từ vì nè mai câu nâng nơi sọc chấn nó hay nhom và cả nhà nhà bác cơ sôm thay nó côn chụp bù lục dây mà phơm tiền bông sấy để bàn châu rùm chu tầm lục rong chấm bùa cả bọc bông xịt hơi và thoa hai cái tay để chui tụm nước mà đông phải nhà
bề kia tới có miền phai chơi ấy bị sọc chân ấy mau ao cái xa ấy chẳng đấy là miền nhà phai chơi ấy mau chẳng có sôm ở con bong trà na chụp bong hay nâng lục dây bà sạc để bàn tay cho rùa hay cho ná mùi cho nam có miền prạ mà chun ao cái xa ấy nó ta lục kêu hiện nam kêu chân hú tay bàn tu prạ ra bò cọt chỉ riêng rồi cho nam mình bên dây thô nên là bây bàn prạ nâng tê mình tê bàn cọt đăng côn đăng ca sọp sai thô đăng côn vi ra dạp hiệp này sẽ chỉ dễ mà có chun khlắc khlắc còn bàn phía xa ấy chẳng có ở côn bông trơn bông tay để chua chun chỉ riêng rồi cho nam để bông nơi sọc chân này nó để bàn đập nơi bà thô nâng hay có chỗ ruộng bọ bông xịp hơi bà thô nâng chùm nuôn pi rơi đô la hay lục bu chân si văn tha bà sạc ca tật chênh có bàn châu ruộng chuối xâm rạp cả bọ phùm sắp hơi nâng hà sắp đà la nâng bọng phá ôn chứ khơi miên mùi chùm đuôn khá lạc đáy bàn châu ruộng chuối đọc đà la, pram đà la hay có tay đẹp đàm thà bà sắp hơi nâng chánh có xông tục được trong mùi khá bà phong bì khá bà phong chẳng tới miên nẹ cái đàm chẳng mình ấy tiên sắp hơi ní có mình bên xâm rạp dơ tù lụt đâu ấy tê lúc nè bàn châu rôm chua tràn tràn nó dương các bạn bỏ tơ bị bù thà dương ở miền ong ca na chân nè chui ốp và thom lôi cạ xâm rạp bỏ chạy đồ tê miền là bột bỏ sạp lúc ta lúc dây dương chẳng ọc nì nâng chui mà nè mùi các bà bì các bà chân tơ buồn pram poan mà mơ nhưng tới dương bàn sắp hơi nâng được xâm bà cả nà bà mình cầm rôn bỏ bay poan các bà thèn bỏ bay poan các bà tớ chức bàn sắp hơi nâng dơ tư tình tinh ở trăm bà sâu đi mùi đi mùi bà dương ai tình tinh chăng bà lây chăng sầm rai bán có là ô bà dương ai tình tinh tới bà lây tới hai phía đại dương ní dương mưa sầm rai nâng khlạc khlạc tới bần đào tới có bàn tay bị buộc nhầm bà cá này bà rì riêng ở miền bà sâu nâng chùm nuôn bàm bay bà sâu được rù chàn hú cứ át tạ toàn là sâu nâng hẳn đào âm kì bà tọp nó cứ mà hà sạ mà dạ sâu hãy có miền nơi xa mà bà rập vi chân nhìa sốt đại miền bà sốt tam lòng đạp bà hốt đó cực nâng trả rách tăng bà mùi bà này dừng rịp riêng ní cứ thà chỉ rương ở bà này sai tầm khăn nè bê đại bà bốt chi ông mà cha bà ông trả đắng tụ bây giờ dương chi bà cô thất nâng trả rách ná tại ở sài ở bà này sai đại dương thọ bàn trăm bà sốt trăm bà phút vay chân nạp bà ông ní ở bà này sai ní ai được luôn dương chi chết đây thô đại dương bàn trơ truông bà phút vay chân nạp chi chết đây thô dương biên độc bạn để say ca tru trung trăm và thô ní anh ác cốt ca tới phần sân về dương ca không ti và lốp và nút sốt lốp cứ mình ai sẽ chót đòi ca bắt băng sạch tệ mà đầy tệ bằng nhà là bao dương nơi tầm miên hơi sầm bố được bằng nhà bên bằng ao tới nơi không hiếp chi bậc cùn vùng ven anh ấy vì tầm khăn là đường đó nước ru chăn nuôi đó hơi bậc cốt bọn tra đắng con bọn sầm đây và thô má trong chợ rất ấy và dương ca đi kẹt chợ rất chi mà nuôi đi kẹt chợ rất có ban tập tu và thố phỏng tam bái kri kẹ chà rắt chân từ chân sông bờ mai bờ mộ bờ sòn đi bờ kênh bờ con bờ cha cột phỏng chạy chun bờ ôn đằng o sông tre o a nằm mộ tình niệm bờ ni đại cô na nằm phiền bờ con sòn đi sông bờ cạn á chỉ âm bờ cha cột phỏng bờ tập bờ sáp chu bờ sáp nằm thố bờ sa cười yu văn nã sốc hạ bờ lẽ cầm bay kri kri la đầm nai chỉ vật nằm trong sang xa rồi vọt đi sông bờ ban bờ rập bờ đòi sầm bạt cột giang bờ thanh sầm bạt na xong bàn xong lại xong bạc nấu tiên bằng phót xong bàn xong lại lúc cất ra cầm bay kinh lý lời khả năng quý liệt cán ích khiêm bà kàn ánh bạc tặng bay rút xong nằm bàn xa cá kratvai vùng cúm nâng xong chùm riêng liền.